дац. Нохчийн къомах волу жима ши стаг лаьцнера Венехь стохка гӀуран баттахь. Католикаша Ӏийса-пайхамар вина де даздеш, теракте кечлуш хилла и шиъ аьлла шеко кхоллаеллера меттигерчу низамаш лардечу органе. Ши нохчо лецира Австрин зорбанан гӀирсашкахь шуьйра дийцаре а деш. Цхьана кӀирнахь егӀира цара нохчаша тӀелатар кечдеш хилла бохуш. Талламхойн версица, терроризм лелийна аьлла хан тохучу 24 шо долчу Серго цӀе йолчу Панкисерчу нохчочуьнца барт бина хиллера 25-31 шераш долу ши стаг, иза набахтера вадийта, ткъа цул тӀаьхьа цхьаьна лелхийтарш дан Венехь а, Зальцбургехь а. Талламхоша чӀагӀдарехь, кхин а тӀелатарш дан дагахь хиллера нохчий Германехь а, Люксембургехь а, Францехь а, дуккха а адамаш гуллучу меттигашкахь. Дийцарехь, и зуламаш дийр долуш хиларх лаьцна хаам бинера Сергоца цхьаьна набахтин камерехь хан йоккхучу тутмакхо. Цо чӀагӀдарехь, Сергос шен планаш йийцина хиллера цуьнга. Нохчийн ши жима стаг лецира терроризмца къийсам латто полицин дакъоша. И операци дӀахьош яьхна видеосюжеташ гайтира масийтта дийнахь ерриг а керланийн программашкахь. Амма Грац гӀалахь талламан изоляторехь шина баттахь латтийначул тӀаьхьа и шиъ дӀахийцира гӀалин лакхарчу кхелан сацамца. Цу сацамехь дуьйцуш ду ши нохчо бехке хиларх чӀагӀдеш талламхоша гулдина тоьшаллаш бух болуш дац аьлла. Цул сов кхело жамӀ дина, Ислам пачхьалкх экстремистийн тобанехь цу шиннан безам ца хилар тоьшалла ца карийна, Европехь лелхийтарш дар церан планаш хилла бохург дуьйцийла дац аьлла. Юьхьанца дуьйна и шиъ бехке вац бохуш дӀахьедарш дора джихӀадхой бу бохучу нехан гӀуллакхашкахула говзанча волу адвокато Блашиц Вольфганга. Иза суьдехь гӀо лоцуш вара лаьцна латточу 24 шо долчу нохчочунна. Кавказ.Реалиин корреспондентца къамел деш, цо дӀахьедар дира, шен клиентана бехкаш дехкинера Сергоца цхьаьна чохь хан йоккхучу стага доцург дуьйцуш мотт биттина аьлла. Оццул ледара бух болуш жима стаг шина баттахь лаьцна латтор девне гӀуллакх ду аьлла хета адвокатана.